Cara agar si kecil nggak gampang tertular batuk pilek. Pertama, ajari si kecil untuk selalu mencuci tangan sebelum makan, karena flu bisa menular lewat tangan setelah menyentuh benda yang terpapar virus. Kedua, batasi benda yang boleh dipakai bersama. Mainan bisa digunakan bersama temannya, tapi ada beberapa hal yang nggak boleh dibagi karena berpotensi menularkan virus dan bakteri, seperti sedotan, sendok, dan garpu. Ketiga, pastikan si kecil tidur cukup. Tidur cukup membantu meningkatkan daya tahan tubuh si kecil, sehingga meminimalkan resiko tertular virus. Keempat, pastikan kondisi amandel si kecil sehat. Amandel yang sering bengkak bisa menyimpan virus atau bakteri, sehingga bisa menginfeksi sewaktu-waktu. Berikan madu Flybe untuk membantu meredakan masalah amandel. Check out sekarang di sini.